paluama ruasmu sian nasaha polomo sian rohada gimpe oh sambing maale Tuhan las nirohani hubungan najumu junggo warmi najumu junggo warmi jaladami ni di batana sumurung sian saluhut naroha di mana mangaramodi ade-ade doh pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom amanginang, selamat pagi, selamat hari Minggu, salam sukacita. Parhora sama dihamu saluhutna di dia peho maringanan marhuria. Tuhan memberkati di bagasan Minggu sadarion, kita sudah masuk di minggu keempat dung Epipanias, minggu terakhir di minggu-minggu Epipanias. Kita akan memasuki minggu-minggu sengsara. Mari tetap senantiasa memuji memuliakan Tuhan sambil kita hidup di dalam doa. Dan selamat beribadah manginang dimanapun kita beribadah hari ini. Tuhan memberkati, dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi apapun, doa kami Tuhan senantiasa membimbing saudara-saudara. Amanami nanami tatangihon hatani Tuhanta di minggu bolon sadarion. Job Ayub 12 ayat 10 sahat tu ayat 25 songonomba hatana. Madapot di ibana habisuhon dohot hagogoon, di ibana do panuturion dohot panibangon, ida ma ibana mangarupakon gabedang bedapot paulion, ibana makurukon sadabawa gabedang adong natuk paluahon, ida ma ibana manyopi aik gabe marsik luhut nai, ibana muse palukason gabe marbalik tano ordibahen. Madapot di ibana do hagugoon dohot hapatason, guru di ibana jol manalilu dohot na mangaliluhon, ibana manugihon akka panuturi hira tabat-taban, jala mauto akka panguhumi dibahen. Ibana makar hari uhum roha-rohanya keraja, jala dihohosson rate tugoting nasida. Ibana manugihon akka malim bahen tabat-taban, jala ditinggakon tutano halak na marhuaso. Ibana mangucat pamulungon sian halak na pirtahak, jala dibuat panuturion sian halak na matua. Ibana mangusehon haliaon tua karaja, jala dipahodur hohos ni halak na bigu. Ibana papatarhon akka nabuni sian hahulumon, jala dibuat do tuhaturon linggoman ni hamadean. Ibana patibulhon akka bangso, jala diago muse. Ibana pararaton akka bangso, jala dipaudar muse. Ibana mangucat roha sian akka partogi ni bangso di tanoon, jala dililuhon nasida di halongonan soada dalan. Jadi dadap nasida di haholomon somar haturon, jala rabat-rabat nasida di bahen songon halak na mabuk. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, mungkin kita sedikit bingung ya, dah membaca dan mendengarkan firman hari ini untuk kita. Lau mangetusi turpohon akamanginang rikot naing botoota sejarah hidup sengsara penderitaan yang dialami oleh Ayub dalam hidupnya. Mungkin nama-nami nanami nungataboto be kisah si Job, kisah ni si Ayub yang diberikan izin oleh Tuhan supaya hidupnya dicobai oleh iblis. Dan semuanya hilang, sirna, lenyap. Dia menderita, bahkan dia dicela oleh istrinya sendiri, dan bahkan kawan-kawannya pun mencela dia dan menyatakan bahwa derita yang dialaminya itu semua akibat dari dosa dan perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh Ayub di dalam kehidupannya. Namun Bapak Ibu Saudara-saudara, inilah pembelaan yang disampaikan oleh Ayub kepada teman-temannya, kepada sahabatnya, bahwa
kehidupan penderitaan yang dialami diadopi si Job dang alani hadusona. Di hati dakon ibana do, pabuan na bonar do ibana diadopan ni debana. Jala sudi na masai dang alani dosana, dang alani pangalahona, alai tung saguru di debatado sudia kana masa di perdalanan ninguluna. Ido uno ni turpuk sadarion akamanginang di mingguta di ganup huriata. Paboa luhut sude na masa di nguluton. Sude na isian pamotoan ni debata. Jala sude na diboto debata. Siala ni do bahen na didok tema ni mingguta sadarion debata. Haguroroan ni gogo dohot bisok. Tuhanlah sumber kekuatan dan hikmat. Molo tapa manat sian ayat 10 tolu satu 25. Di pajojor si Job di si sude akka habisuhon ni debata. Babua sude na adong di hasianganon. Sude na ala ni habisuhon ni debata. Ibana didok di si, ibana mangarupakon gabedang dapot paulion. Ibana makurukon gabedang adong natuk paluahon. Bahwa hikmat dan kekuatan dan kuasa Tuhan tidak bisa diselami oleh logika berpikir kita manusia. Itu sebabnya jalan Tuhan seringkali bertolak belakang dengan jalan pikiran kita manusia. Ido bahenna dido di epistel di minggu sadarion akamanginang ya. Dido di sini sada korin sada asa unang adong na maninga-ninga hodiri dia dopan ni debata. Dang tuk habisuhon ni hajol maun lau mangalapati lau manibangi habisuhon ni debata. Didok dok akka ali-alena pabua ala ni hajahaton na ala ni dosan do bahen na manginona na haciti di perdalanan ni ngulu ni si Job hapedang. Logika berpikir kita yang sempit sering kali salah memahami logika berpikir Tuhan. Logika berpikir kita yang sempit sering kali salah memahami apa yang sedang terjadi dalam kehidupan ini. Di baheni unang adok kita madok sudi akan masa di ngulun alani hadusaon. Belum tentu Bapak Ibu Saudara-saudara, ya. Belum tentu. Semua yang terjadi, yang kita alami, itu semua atas kehendak Tuhan. Supaya apa? Asa patar haguguun ni dibata di perdalanan ni ngulun. Sialan idom siya didok di sada korini. Naoto birohan ni portiyon ido di bahid debata laho pailaho nakanabisuk di hasiang ano. Sering kali manginangnya, sekali lagi, sering kali logika berpikir kita tidak mampu memahami jalan Tuhan dengan benar. Di baheni di hamuna kamanami nanami. Ahape na masa di perdalanan ni nguluta. Sa guru di debatama tapasahat ang kamanginang. Asa debatana marguguy kita. Asa debatana mangalihub bisuk di hita. Mangalapati sa luhut akan masa di perdalanan ni ngulun. Itu sebabnya sering kami sampaikan. Dalam hidup ini, apa yang paling utama yang sering kau mohon kepada Tuhan? Apakah supaya kegiatanmu diberkati, supaya usahamu diberkati, supaya ladangmu diberkati, supaya bisnismu beruntung, supaya jualanmu laku? Apakah hanya itu saja yang kita minta dalam kehidupan ini, Bapak Ibu Saudara-saudara? Melalui minggu hari ini, di papatar debata, huasona dohot guguna, dohot habisuhonna, tuhita, babua, bisu ne debata, dang boy talapati, dohot cara berpikir tak kamangina. Maka perlu hikmat yang daripada Tuhan juga kita minta, kita mohon. Itulah kiranya yang paling utama kita mohon kepada Tuhan supaya diberikan kepada kita. Lehom marihami bisuk doh patas niroha nanggugu laho mangalapati sudia kana masa di perdalanan ninguluon. Asa marbisuk kita manginang mengadopi sudia kabaru kiloni. Unang gabi madabu hita tu bagasat dosa, gabi madabu hita tu rohan na manguhumi songodongan ni si Job. Na gabi diuhumi si Job. Didok ala ni haruson na do ubahin na masa akan na masay dinguluna. Amanami na namin na hinaholongan di bagansan Jesus Kristus. Sekali lagi, mintalah hikmat Tuhan. Itulah kiranya yang paling utama kita mohon kepada Tuhan. Asa marbisuk ko inang ditongan ni keluarga, asa marbisuk ko amang manguluhok keluarga, asa marbisuk ko inang laho mangulaw-lomu, marmahani,
akayana kota mangodiho nakayana kota marbisu kita ditongani huria, ditongani masyarakat nang dia kaulota siganu pari. Atong akamanginang rah adong bedo akavaru kilota, adong bedo akanama sana tadopi noang di pardalanan ni nguluton. Marbisu maho amang, marbisu maho inang mangadopi saluhut nai. Pasaha sude tutu hatta, asa diparbisuhi, jala diparrohaiho mangula sudia kaulomu mangadopi ragam ni akanamasa. Tarapul mah nasa arsak ni roha, malu makasahid, diparrohai mahamu akana marlas ni roha, amanami na nami nong matunong sudah gugu, tuhatama na marorot daging nang tod timuna. Tadeho mah bukwe di nomor 70 ayat 2. Ganup ari maajari haminadi haoto oni dope asalam porse ahami ho sambing dong hangoluan nami lam lumeleng lam pasol hong duroham marohanami hom bartuha tamma pangala honami. Diperbadiai dibatasi pardami mahamu gebisundinggan jala diramoti marohanang pikiran muna ya soha surahan sahak rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paduai. Amin.